سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан ткъоалагӀа урок я вай. Тахан вай Ӏомаергья правило المد العارض للسكون. Выставленная мадда аьнна оал цунах. Ер хул нагахьа санна мадд хьарф, мадд хьарф кхоъ дар вай: алиф, я, вав. Из мадд хьарф предпоследний латташ долаш, цул тӀехьа доагӀаш дола алап вай соцаш хилча, остановка еш. То есть выставленный сукун аьнна оал цунах. Латтар сукун дац, но Ӏосоцаш хилара сукун де Ӏосоц вай цу тӀа. Масала, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна яздаь да, но вай رحيم аьнна совц. الحمد لله رب العالمين да, вай عالمين оал. Вот из остановка я из. То есть буква удлинения, мадд хьарф предпоследний латт, цул тӀехьа доагӀача хана остановка я вай. Из остановка еча хана кхоъ способ я вай удлинять де йиш йолаш. Шин боарама де йиш я вай из, диъ боарама де йиш я вай из, ялх боарама де йиш я вай из. Масала, رب العالمين аьнна доагӀа. Укхаза мадд хьарф предпоследний латт, тӀехьарча хана остановка я вай. Значит, укхаза удлинение на два хила йиш йолаш я, удлинение на четыре хила йиш йолаш я, удлинение на шесть хила йиш йолаш я. Масала, رب العالمين на два, رب العالمين на четыре, رب العالمين на шесть. Или يوم الدين، يتساءلون، رحيم. Из кхоъ способ я. Два удлинять де йиш я, четыре йиш я, шесть йиш я. Но нагахьа санна, масала, сурат дӀадолалуш. Из сурат дӀадолалуча хана начале на два удлинять даь дале, из сурат Ӏочакхдаллалца на два дӀагӀоргва. На четыре даь дале, из сурат Ӏочакхдаллалца на четыре дӀагӀоргва. Шесть из даь дале, то же самое. То есть цхьан аятагахь на два из деш, шоллагӀчунгахь на четыре, потом кхоалагӀчунга на шесть, иштта хувцале йиш яц. То есть цхьа боарам хургба массахана. То есть цкъа сурат Ӏочакхдаккхалца цхьан боарама дӀагӀо веза. Ер хьалхара правило я вай. ШоллагӀа маддул-лин яхар я. Маддул-лин. Мягкое удлинение. Ер маддул-лин хул нагахьа санна вав или я, ши алап сукун латташ долаш, царна хьалха фатхьа доагӀаш волча. То есть я сукун латташ да, цул хьалха фатхьа доагӀа. И именно при остановке мара хилац ер правило. Масала, هذا البيت. Укхаза то же самое, на два, четыре, шесть, кхоъ моттиг я удлинять де йиш йолаш. То есть либо на два, либо на четыре, либо на шесть. Масала, هذا البيت на два, هذا البيت на четыре, هذا البيت на шесть. Кхоъ способ я. Укхаза я хьалаьца удержать ду-кх вай из. Либо на два, либо на четыре, либо на шесть. Или же ولسوف, или خوف, قريش، والصيف. Ер именно при остановке мара хулаш яц. А дийша дӀаводача хана вообще хилац из правило. Масала, هذا البيت аьнна дӀавода. Укхаза на два, четыре, шесть, кхоъ вариант я вай. Уж шин правило юкъе къоастам малагӀа ба? Масала, сурат хьаийца вай. Уж шин правило юкъе къоастам ба, хӀанз маддул-лин яхар вай йиша. Укхаза яи вави шиъ мара алап дац. Ӏарид ли-сукун йолча кхоъ алап чудоагӀа. Маддул-линагахьа ший сукун даь хила деза алап, хьалха фатхьа хила деза. А укхаза я буква удлинения ший пустой да, цул хьалха ший подходящий огласка, как обычно. Алифа фатхьа да, яна касра да, вава домма да. И Ӏарид ли-сукунагахьа дӀаводача хана При чтении дӀаводача хана на два счёта огласовка удлинять ду вай. Остановка еча хана уже кхо способ хул вай: два, четыре, шесть. А мадд длиннагахьа дӀаводача хана вообще огласовка удлинять дац вай. Остановка еча хана два, четыре, шесть хул вай. Оп, иштта къоастам ба царна юкъе. Укхаза 20-й урок чакхйоал вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.